Bon, si, mi tambe a tuma nota di dje, m'a tuma nota ku pa kuminsá formadornan a informá, dus m'a sigui e konferensia, nan a informá ku nan no ta kla ainda, nan a haya awor, m'a komprendé te mart 13, segun mi. Honestamente mi ta haya esaki un situashon hopi difísil pa Aruba. Awor aki nan ta kasi 11 siman ku Aruba a bai urna elektoral. Nunka antes a tarda asina hopi pa Aruba tin su gobièrnu. Ke men esei mi ta haya ta algo hopi difísil, e ta hasi gobernashon tambe kada biaha mas kompliká. Ke men mi ta spera di bèrdat ku nan keda kla i promé ku 13 di mart, ma komprendé ku ta máksimo 13 di mart, pasobra ku Aruba mester di su gobièrnu. Ku mi ta di akuerdo ku no òf no, pero Aruba mester di su gobièrnu pa por goberná e pais. Mientras tanto, claro, lo nos sigui goberná e pais mas mihó ku ta posibel, pero e no ta mes fásil. Esei ta unu. Dos, m'a tuma nota di e tema di staatssecretaris. Mi tin ku bisa ku Hulanda konosé instituto di staatssecretaris. E ta bo tin e minister i un parti di e kartera di e minister ku ta muchu pisá, nan ta delegá e ora na un sekretario di estado, manera den kaso di asuntonan di Reino. Bo tin un minister ku tin Koninkrijksrelaties, pero bo tin un staatssecretaris ku tin, el a haya ful e kartera di Koninkrijksrelaties. Dus komo pais Aruba, si bo tin ku deal e ora ku un hende na Hulanda, bo ta deal e ora ku e staatssecretaris, no ku e minister. E minister no ta, ni ki bo puntr'é, e no ta kontestá bo tòg, bo tin ku deal ku e staatssecretaris. E staatssecretaris ta un posishon polítiko, meskos ku e minister. Parlamento ta apunt'é i Parlamento por kit'é, ku moshon di deskonfiansa tambe. Asina e ta na Hulanda. Aki na Aruba nos no tin staatssecretaris. E no ta ankrá den nos leinan. Loke ku tin den nos lei ta un referensia na e palabra staatssecretaris dos kaminda, si mi no ta erá artíkulo Romeinse 3 7, dus 3 7 òf 8, un di dos e ta, kaminda ku ta referí na un staatssecretaris, pero esei ta un eror. Pasobra den promé instante, tempu ku nos a traha nos konstitushon na aña 85, e idea tabata ta pa bin ku staatssecretaris ku por kompartí e peso di e trabou ku e minister. Pero e tempu einanan, e tempu e partido avp a kritiká pasobra ta mep a bin kuné, nos bia na e 85, anto nan ke men ata mep ta krea posishon pa su hendenan, avp a sak'é for di e konstitushon. Pero den esei nan tabata un poko slòrdig i den e artíkulo aki ku mi ta referí na dje, e palabranan wòrdu saká afó, el a keda aden pa dos kaminda. Anto e artíkulo espesífikamente ta deal ku e posibilidat ku Parlamento por hasi pregunta na un staatssecretaris i ku staatssecretaris tin ku kontestá. Pero dus no ta pará ankrá ki ora bo tin un staatssecretaris, kon e ta hinká den otro, kiko ta su responsabilidatnan, ken ta apunt'é, bo sa kosnan asina. E artíkulo ei tin solamente pa minister, gobernador i Parlamento. Ke men, nos no konosé instituto di staatssecretaris den nos leinan. Pa bo bin kuné bo tin ku kambia konstitushon. Pa bo kambia konstitushon bo mester dos tersera parti di Parlamento, ku ta 14 voto, i awor mi ta kambia mi pechi un rato pa bo komo frakshon di MEP. Frakshon di MEP no ta bai di akuerdo ku algu asina, ke men bo no por kambi'el den konstitushon. Pero having said that, no ta kita afó ku manera señor Eman a bisa ku e ke bin ku un tipo di staatssecretaris. E por bin ku kiko ke kier, e por yam'el kon ke kier, nomas e no ta un staatssecretaris ku tin e outoridat ku nan tin por ehèmpel na Hulanda. Ke men ora e ta bira un tipo di mini minister, bo ta paga un hende hopi plaka, bo ta dun'é sierto tareanan, pero e no tin e outoridat ke por enforse. Dus awor mi ta komprendé ku el a bisa ku nan ta bin, e otro formador a bisa ku nan no ta bin. E ta un bruhá manera un bòl di hilo, espesialmente den bista di echo ku nan no a keda kla awe ainda ni ku un akuerdo di gobernashon. E ta preokupá mi. Komo mandatario di e pais ku ta preokupá mi ku Aruba ta bai tarda pa haya su gobièrnu si ni riba esei nan ta alineá ainda. Dus mi ta spera ègt nan keda kla lihé.